mei charipon mei Hemphu kehai, lapen nelitum vang raprap. Song along, itum APHLC song along, dun meiphu kehai Rajesh Tisso pen kechenglo. Central Committee along kethe keding atum an, lapen Diphu LAC ameiphu akongchunbang pen kechenglo. Kethe keding do-an, lapen anparta me Langhin. Thangthe bo arjap sita si arjulong ingke. Anparta Langhin constituency pen nangchetongdun ameiphu kongchunbang pen kechenglo. Kethe keding do-an lapen Singhason Howraghat pen nangchetongdun. Itum song klem raprap kethe keding atum an. Pen anparta me dak nangchetongdun rong asar ru asar kethe keding. Nipi nipo phodun riso nimso akimang phar kedo-an aphan lam ethevet sita jaije aphrang neli ning aklongsi pen nangtum aphan kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Si donmarli atum, pini amei ke mohet birta nangpilo, dak ke kachetong ke kaprek kaprek asong pen ta do, lapen kaprek kaprek arat pen ta do pusi nangthanlo, lasi jasemet pet ilitum pini dak akisung ke boi alam le chethanlo nangdi, dak nangtum non lang nangketeng pen kopi pi akisung phoji ma lapen ilitum kopuson si chepajok nangji ma laso alam athe pini pini jasemet pet chethanponlo nang ilitum. Lasi neli chengphitpo, kechengsi alam abang ke lahelo, ining keduk memenei alam kopilo. Labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu abangphi atum non pini penap alam kali, kedamtang arni an sitame kopilo keklem abang ke, konatne konatne alongle council pen enpo, pacheraipo pulo tangte, haladak arat aphan kroi ma kroikre ma pu alam iphi arjudam dop si nangpo abang kaita mathathe. Non dak lang nangtengpo pu, laso kamatha, la mathadet pen, ladak arat kroiji ma kroikre ma pu nangkarju vang ma, vangve ke di. Ta lapu ke order pi-etlo. Lapu ke order pi-etlo. NOC pu di, no objection certificate pu. NOC pu abang ke, netum council ahin pen ke thangta kekhang ke-eji ason avelo, hala company ason ning hang aling ta dam melo pu aphan. NOC ke. No objection, itum ahin pen ke thangta kekhang ke ason avelo. Dak Binhum la Luchenangso dak nangtum tebok terang ke kopi ma laso company atum konat ma kiluji pi ma klemji ke aning hanglo. Puthot lo. Te dak arat aphan nang-arjulo ma? Arjuji. Ha solar project. Solar project pu solar ne nong chini do borong arat ta chinipo di. Hala arni along tekok ti hala battery ke charge charge orang nong chini-etpo. Laso aplang ketarji aphan lake eplang plang ni kali donmarli atum. Chiri suri 18. Mo thanlo. Chiri suri 18 pulo tangte nangtum le mathadetlo, neli nangthan kita lo yo. Wana plang thi ma. Non nanglitum along ke dak alongle enthai pen mohet lo. Chiri suri 2 asuk nangpo. Chiri suri 2 pu pudana selam hedi to. Chiri suri 2 pudana. Anke chiri suri 18 pulo tangte nanglitum alongle adang kethe pen non phan sirkep dolang. Laso aplang, laso aplang kethe di, laso aplang loksi plang sirkep pangrum det ansi chiri suri 18 lelang. Ha lapu-an alongle aplang si non abang ke company aphan pipo. Pipo pulo ta haladak kedo arat atum kroiji ma kroikre ma, aning oiji ma oi-e ma, halaso alam abang arjujedet. Lasi neli puji pu abang ke pini dak kachetong itum aki ke kelok doji, song kaprek kaprek doji, dak itum pirthe do. Ta kesung ke lake nang BJP ma Congress ma puri lang kanglum ke APHLC hem inglum chokpo. BJP hem inglum dei poli dei di. Lang ke. Mo lang ke nang kanglumlo pu ta lake aki kelok chilo keduk plang chi delo. Kanglum ta lake pirthe lo. Tu laso abang lasi ilitum kadokave ta matha rapet nang ladak kosonsi non kachepejokji ma. Non neli nangthan tu clear po. Isi akesung abang ke mohet alangli la Bina Engtipi kethilot ha Umrongso along kethilot alamthe ta pinpurlo. Kopilo pulo tangte athe pi ke laho. Konat nat ma company nangkangni haladak ke keche kebe atum ke vangvekpo. Khang un-elo. Kopi apotlo pulo tangte, ilitum ke ha iphisar iphusar arni pen lo kethek kali. Lasi hala company along kenangsot kenangsot arpu keklem kedam abang ke ilitum keklem thekthe ason do. Anke halaso keklemji aphan ke company asonsi chevani, nangtangni pu ke. Ha Bokajan along cement, la cement aduk aselam a-factory hedi, pangnilo hadak keche kebe dohetlo. Ha konane dolong kekim pupo, ha dolong kekim adim tebok terai te bang keche atum dohetpo. Konane ha Langpi ta dem teng-etlo don marli atum. Nelitum pen tebok terailo. Langpi adem teng-etlo kipu ke tebok terai, la kilometer 5 la dem pen tebok terai, ai atum ke lake me akejoi chethor longpo pusi kipu. Non ke me akejoi ta thor longle, bill di pi nangji. Isi lo. Hini abang ke dak boreng abasai pi pulo ke di. Non abang ke boreng abasai pu ke sakuri. Boreng abasai ta avelo, thang ta avelo, non abang ke hala dak keklemdun security guard pu, lake ton kelang atum do do mati. Karbi atum penan kelong atum do. Halatum aphan ta kethan thulo chuning an abang ke. Than thailo kachesong thu nang abang ke rat. Rat chesongdun hurhur, KSA atum aphu achu chiki thai, arjabon thai kadokave chehang jonsi, non abang ke lata suri throksi nerkep asakuri aphan anta non abang ke ichu chiki sese sedang la. Keteng abang ke Karbi Langpi anta. Akarane pon abang ke konane. Mirza. Oh. Akaren kethor cheng laso ha Guwahati. Akaren kethor cheng laso Langpi pen ta hadak Guwahati si thordam. Jo lapuson. Anke council pen hala midu putu do ke di. Dak nangtengpetlo apot Karbi Anglong alongle si kanglumlo apot laso anam ke council aphan pinangji pu midu putu tax pulo. Halaso midu ta council pen long ma pu arjulo, sikai isi ta longle ta. Lake neli pu alam kali, CEM alangli methang angho pen kebar alam. Tangka sikai isi ta midu longle. Ha Bokajan a-cement factory. Cement factory pulote chinilo don marli atum. La cement factory dak nangbilo pulo tangte la nangtum dak tebok terai antu ke aduk inghu thip. Lahai la thengpi arvo bethi na ta ang la aduk inghu thip di. Pi ta teno lo. Hala tin ta nangli bisar lang laso tin ningkan 10 damji pulo tangte la, laso cement aduk kanghu lo tangte lake ningkan 5 pen lake teno lapu lake. Laso aduk kecho pen keso ke-un-e kelong atum ta dopiklo. Sita council pen amidu long ma lata longle. Thangta ave, sikai sita longle ta ho. Jo lapuson. Lasi don atum rat atum, pi nangtum aphan nangthan kangtung alam ke lahelo, laso langroi si teng pulo ke di jo. Keteng ke pu thakchot mo nangthanlo, meter 300 bak dolang pu. Hadak tengpetlo pulo tangte, lang dak pen ha konatne ha aber si paklo damji pulo tangte lang ke ajakong thepik nangji. Anke lang ajakong thepik nangji pulo tangte dak aroi along pu halaso pipe dukok ke lake ajakong avedet mati. Ajakong do nangji pulo tangte alang aningkan ningkan tengpring si dak lang pachinglum hup. Tengpringpo la inglong inglong la panglum thup ansi dak lang kili ajakong doji. Anke dam puke dak dak pu alam kalilo, nangtum nahok le langdam sita monit arje ke aphi alam lo, thengpi ta achiklu nangklang chun anta doma ave ma. Thengpi thepo he. La thengpi thepo ta laso thengpi ta ha achiklu nangklang chun ta doji, lapen klangkledet si ong-i. Hala keding nai abang ta achiklu nangklang chun an dei. Dam pu along ke. Athe lang pangrum nangkok-i. Laso lang kili ajakong dosi mo haladak kacharting laso a-machine doji ho, haladak ningkan arjon pacharting letji aphan dak klodam nangji. La-an si laso kacharting ajakong pensi current ke pinchong mati. Jo. Anke hala Karbi Langpi ke hadak ke 100 megawatt ne te? 150 ne 100 megawatt ne. Megawatt pu ke itum chethan un nanglo lake ajakong aphansi pa la kg puson he de. Ilin lini puson he la current ke alin pu lo lin lo dak mati. Latum ke megawatt pusi pulo. Megawatt hadak ke 150 Langpi, ke Langpi ke laso langroi pen kethe dak rai re lang. Phan pho bak lang kethe. Anke non laso langroi alongsi non ke Amo ke 150 abat pulo ke, a-kg pulo pute nang de to. Lin 150 a-current dak selam-ik pulo. Non dak ke lin 150 kali. Ladak ke lin ko-an lo, 1500. Lapu-an a-current selamji pute dak ko-an alang kapangrum nangji, ko-an ajakong nangji ne dak. Lasi don marli atum, lake ephong longle kachehodailo pulo tangte, neli nangthan lekang dakpo, ilitum ke dak ke ove thomkep ta chelongle chelonglelo. Lake ilitum klardak-o. Lapen mo compensation alam ta pu bes ahut ta pudetlo, chethan nangkok laso alam abang. Kopi apotsi chethan nangkok ma athema kephotanglo. Mo heta thanpo lo solar project. Solar project along abang ke kecheng abang ke rat atum abang ke nangne nangne atum longle si nangji. Lahai a-project nangbi nangne pulo amat aphi abang ke hala inut banghini atum abang la compensation pu abang ke la longle nanglitum kachipidun anam pulo ma he, aphansi pudam ma he, longle anam lo. Laso anam abang ke nanglitum komatne ke lakh 30, komatne lakh 40, mane lakh 50 longji pulo amat ke. Menmen ke matha ai lo mati jo. Ai iphu arni pen longlelang la tangka pulo dengmemelo ke di. Dengmemelo amatsi mo la mo nangkevangji a-ove a-ove ahut abang ke laso longle chelonglelo pu abang mathathelo. La pini le chelonglong na choklo pu alam nangmatha munak amat ha aphi abang ke kachesongdun atum abang si chokthe. Ongdung atum aphan abang ke. Latum ajoine si nelitum alongle virvedetlo pu aning ke-oi atum ta dolang. Longle kevirve apot aning ke-oi atum ta do, mane do man son, pirthe along. Non abang ke, ajahak atum abang ke nelitum alongle komantu si ponpo. Lapuson achonghong atum ta dokok. Lasi neli pu abang ke, halason kamatha ke lake, neli longle le virdet sita pini la esan ok kecho ingkrang linglong te choklo pu kamatha atum lo lake. Pini arnisi vet aphan lo lake. Anpar ke alongle vir chok athang alam avelo. Lason kamatha lo lake. Lasi, laso alam dak apinpur nangkok abang ke po atum arnam atum. Tangka maha alam pen ke nanglitum alongle pen palarri neli puji pu abang lahelo. Laso abang ning arlo chethap thot lo. Tangka ke long-ong cho-ong lo kali ma kalang. Long-ong cho-ong lo lake virdetpo. Alo, tangka jutkokpo, alongle ta jutkokpo, avedetpo. Seta laso alongle jongsi pini ilitum pipedet, itum laso ateng dothip pulo tangte mo esomar, isumar, isuselet an ta laso alongle dokok kali ma kalang. Rengbompo, ta pini pidetlo, inglum thumlo pulo tangte, ilitum ta avelo, eso ta avelo, isu ta avelo, isuselet ta avelo, jutkoklo. Lapen, laso a-hydro project, laso a-current kaselamji pu amen pensi tovar nangpipo pu nangpar-i ke lake chelari don marli atum. Tovar nangkepi nangji ke lake company arpu kali. Tovar nangkepi nangji ke lake komat arpu lo, council arpu. La-an arni pen dak laso a-project vanji pu alam chethanthe aphrang ke ladak tovar nangpiji pu alam chethanthe. Non tovar nangpiji pu ining arong meme ahut abang ke ining arong nangji ma pu kamatha ahut abang ke kali, alongle abang ta chepadoi thu nangji. Pe longle pensi tovar chelar thu nangji. Evan pen, di ilitum kachotiki, halaso alongle pensi non tovar pen palar thu nangji. Labang ke lake nangkanghon kali don marli atum, lake ilitum aphan nangkenam pinak lo lake. Lasi tovar pen abang ke, laso project aphan, laso alang ketengji aphan abang ke ilitum palardun nangne. Neli lasi puji pu. Apor dolo don marli atum chethan-o nangji pulo. Ta kethanji atum ta dokok lang apotsi neli than-o-i dak pu. Tame ilitum son suri alam le chethan sita nangkele ke dak lo. Nalo sini le koko dak sita kapati ke pumelo ke di. Lasi son suri alam. Son suri alam le chethan sita longle abang ke ilitum ke chepadoi nolo, labang ke ethe abang neli thip nangpo. Lahelo, ikroi nangji abang ke lasi. Nangtum methang alongle phelang apharman kadokave rong rup arlo komatne